Wel, dwi wedi aroglu bwyd a dilyn yn rwyn yr holl ffordd i ardal ffermwyr ifanc a di ffindio gwyneb cyfarwydd iawn. Sioned Caryl, neu Sioned Davies, pa un o ti eisiau? Ti'n wastad fi, fy mlaen wain. Sioned Caryl Davies, na ni gadw fo'n ffurfiol. Hynny, iawn. A sôn am ffurfiol, mae gen ti deitl ffurfiol iawn hefyd. O, sy'n gydeirydd y Pwyllgor Cystadleuaeth wrthnos yma, wel, trwy'r flwyddyn der, a hon yw'r cystadleuaeth ola Lenni i fod yn gydeirydd arno. Ti'n reteirio wedyn? Dwi'n reteirio wedyn, mis Medi fydda i'n reteirio. Di wythnos yma yn ben llanw, lot o waith o flaen llaw, siŵr oes? Oes, mae digon o waith o blaen llaw yn dod i trefniol, a trefniol yw'r chafbwynt pawb yn y cysadlu yr flwyddyn yn dyfe. Ond mae pawb wedi cynnal i rali sirol nhw, a wedyn mae'r gorion o'r gorion ma gyda ni yn yr wythnos wedyn. A mae'n neis gael gweld yn illwyr yn dlan yma i gysadlu. A ffindio pawb y cael nhw yma'r amser dyr? Ie, hwnna fe, a neis bod pob sir gyda ni. Ie, yn hollol. A beth ydy'r gystadleuaeth yma sydd mae'n ar y funud te? Y coginio hon, mae coginio dan 11 o eleni, felly mae dan ni yr ail hit sy'n mam yn fynd. Mae hit cyntaf wedi bod am 10 o gloch bore yma, a nhw'n cael awr i goginio, a wedyn mae y 6 sir arall yma nawr yn coginio gyda ni de. So, yr thema leni yw syrcas. Right. A y cystadleuaeth maen nhw'n goffo wneud yw paratoi pryd 2 gwrs, bwyd strydau, so street food leni, ond o dan y thema syrcas wrth gwrs. Felly, y tu ôl i nhw, mae'r bocsys wedi ddurno yn barod gyda'r thema syrcas. So, wedyn, mae rhaid bod un pryd sawrus a un pryd melys wedyn yn cael ei baratoi. A felly, mae 2 aelod gyda nhw a gyda nhw awr wedyn i baratoi pryd ar gyfer yn beirniad, ni? No, hwnna'n ddiddorol, ond mae'r thema syrcas yma yn agor, mae'n ben agored iawn Lenni. O di eto, mae'n lliwgar iawn yma fyd, yn dweud, mae'n denu llyged a mae'n sy'n neis cael gweld yr lodau mae'n joio fyd. A maen nhw edrych o ddifri fan hyn, dyn nhw? O, dyn, maen nhw'n... A to mae sgiliau gwahanol i gael yma da pawb. Mae'r arogl, fel ti'n gweld, mae'n denu y drwyndi yma, mae'r arogl lyflu yma. A maen nhw'n cymryd popeth o ddifri, awr i wneud e, maen nhw'n... Mae'n gered yma. Ie, mae'n neis gweld mae'n ti'n dweud yr oed dan 21. Ie, ond mae rhai aelodau wedi bod yma, achos dan 21 allai di fod yn 10 god yn gysadlu. Mae ystod hyd at 11 yma yn gyda ni, a mae'n braf gael gweld nhw yn cysadlu a marfer sgiliau. Bywyd mewn ffordd o goginio yn dyfe. A mae 10 oed, mae mewn oed perffaith, mae nhw yn magu hyder mynd i ysgol uwchradd, a mae'r clwb ffermwyr ifanc a bethau fel yna. Mae o'n gymaint o... Mae o'n jyst yn... ysgol brofiad. O, odi, yn hollol. Mae'r holl sgiliau yma. Coginio un beth yw hon, ond mae'r blodau wedi bod yma ddo, a bydd y crefft mewn ma fori. Mae'n digon o sgôp yma gyda'r mudiad. Mae'n rhywbeth arbennig iawn i fod yn rhan o'r mudiad yma. A bobl fel ti sy'n cadw llygad efo beth, a wedi gwneud o'i gyd o'r blaen. Ie, fi'n all-stager yma yna, yn dyfe, so byddai'n dylanda ti cymhiri rhwng pawb. Sa jans i gael blasu na'r cwestiwn bwysig. O, falle mae ti'n o'n ysman i cael tister fach. Ie, ni'r gornel a bita am felly sausage neu fe. Sona, diolch yn fawr ti am y sgwrs, a gweithio gyd i wythnos wrth y fod. Greu, diolch yn fawr i chi. Diolch.